Bugiri ne Namayengo. Bano okutuuka ku kitebe kya poliisi olwaleero babaye batandise okwewereragana nga omusaayi gubeere n'ogunaatera okuyiyiika. Mu bano mulimu Babirye Manisuru omutaka ku kikyalo eky'Eigunda mu igolozi ery'Emane mu disitulikiti ey'e Mayuge, ate nga Kabuledi Samuel mutyami wa Bugembe wano mu disitulikiti ey'Idinda nga neyagula ettaka lyakoleraku emirimu ku kyalo eky'Eigunda. Okusinziira kwakulira okunoonyereza mu Busoga ey'ebuvanjuba, Afande Mpunga ng'atyama ku kitebe kya Regional Police Iganga akoba waatuukira okweta bano ng'obunkenke bwebitire ku kyalo kino anti nga buli omu yeewerera mwine. Kibi nnyo okujja ku poliisi nga zo complaininga era tovanya omusango nekukwefuukira ogw'okuwa poliisi amawulire agaki ag'obulimba. Ensibuko ey'ebizibu bino Kabiredi Samuel abinonweire. Olwaleero luno tweziza tugondole ekintu kino atweganire mu lujjudde oba tiyanguza ita oba tuyala endagaano eyo erifo gyalo oba agiza kopi oba tandidde. Ono mu kwinonola akoba nti mwaka gwa 2010 yayasula poloti eri emiggo ena ku 18 emitwalo nkaaga donadona era ng'adigemye ono Manisuru Babirye saawa eno ali kwegamba ng'alinga ali kuteekateeka otunda ettaka lino omulundi ogwokubiri. Ono kyakobye nti tadda kukkiriza. Bano baluganda, bano baluganda, ono mwanyina wuuyo, ono yasooka okunguza kakati oli naye bwe yagala okunguza ettaka n'agamba ono. Mukyala Manisuru Babirye enkobye bino okumugwa mu matu abeere ng'oti musita mukube gwaku atandise nakwegaana ekimuleetera n'okulira amaziga ng'akuba nti bino bali musiba ku matu ga mbuzi okwenda okumuliisa engo. Situndanga nnyumba ya kitange ne olini bw'aŋŋamba nti yimirira bw'oti nkukuba essasi, wallahi nkuba essasi. Situndanga nnyumba ya kitange nze, situndanga nnyumba ya Dirisa, oyo yatunda ennyumba ya Dirisa, situndanga nnyumba ya Dirisa, simuguzanga, saagala kumanyiira. Wazira wano nikubaire kuleeta abandi kubaduliza abaaliwo ng'endagaano eneekolebwa ate nga bano abakulembera ekyalo kya Igunda omuli ssentebe n'omumyuka waviire nga ne balumiriza nga bakuba nti bo beebonera ku naagaibwe nga namukaire ono agema esente. Bwe nkubira ono esimu najja nempita vice chairman, nempita chairman ne bakwa omwami oyo n'abala sente n'azikwasa omukyalo oyo. Wano mwami Kabuledi bampimira yatoola emitwalo enkaaga, yatoola emitwalo enkaaga yaga maama oyo. Ku nkomerero Weerenga Manisuru asuuse nga kuwagibwa ne batabani ne bawala be mu kkooti eno. Amaze yapondooka era yasaba Kabuledi Samuel ensonga bino badiikaikane anti azira mutango gw'alijja kusasula ng'omusango guno gumusinze. Naye kojja njagala okukubuulira, oyambadde enkofiira naye Mukama akusonyiwe. Njagaza olutalo ajje ewange, nkiddamu. Otugobye ne wuwo Hajati? Ajje ewange. Otugobye wuwo. Wazira akulira okunoonyereza ate nga n'atabagaina bano alina amagezi gawera bannayuganda bonabona abali ku ebbanga ofuna ebizibu ku mataka agafaana gati nti balemenga kulwangulwa kulumukira ku poliisi oba mu kkooti ebintu ebanga bisobola okuteesaganya. Walanganya ebintu bye batwala mu makooti, ojja kufuna n'ebintu byo by'olina ate ebintu byo by'okufuna by'oyagala. Okitegeera? Ebintu ebimu obirekanga nga bw'okirabye naffe tubirina ewaffe. Wetwogere ku n'ensente batwala ekyalo ky'Eigunda, ono aviiro yasaba abakungu minisitule y'ebyeitaka basobole okuvaayo okuyamba kubanga emisango egifaanana gibiti mu disitulikiti ey'e Mayuge ate ng'abaayo tebali kuyambibwanga. Offices edata litwala ebivunaanyizibwa kujja ku ground kubuuza abataka ebyamataka bikufaanana bitya, bo ebintu babigemera itale. Okwetegereza emisango egy'ekinaga ettaka mu ggwanga lino erya Uganda nkobe tegiri Mayuge yonka, wazira nga gimaamira Uganda okuva yeva paka yeekoma, ate ng'okunoonyereza kuli ku ibbanga kwalaga nti abandi ku bakungu n'abakulembeze mu bitongole eby'ebyokwerinda n'abaliikola nga bati batabagaana abanazzi ab'ettaka olwo ne batuntuza abataka ng'ezira ngeri basobola kweyamba. Ekitegeeza nti emisango egifaanana kidwe ginaaba nga teginogerwa eddagala ndi gavumenti y'eggwanga lino erya Uganda, bangi ku bataka abataki bakajja mu maaso n'okubonaabona ng'ezira asobola kubataasa. Ninze Samuel Mwesigwa, Baba TV, Amakonde.